Değerli toplu musun? Belli bir düzenin var mı? Dağınık mısın? Vallahi hızlı hızlı gidiyorum biraz da. Dağınığım ama yani değerli toplu musun? Dağınıklığın içinde bir değerli toplu düzenim var. Çok temizim. Kesinlikle çok temizim. Gardırop geldi aklıma şimdi. Çok temizim ama biraz dağınıklık var. Ama onun içinde de bir değerli toplu bir gruplama var. Ara sıra daha çok dağılıyor. Genel anlamda düzenliyim. Kendime göre bir düzenim var. Mesela birisi bir şeyi başka bir yere koysa benim düzenim bozulur. Hani o sandalyenin kolundadır, öteki bilmem nededir, pantolonun bir askıdadır. Yani şu an tabii ki imkanlar sınırlı olduğu için yani belli çok daha düzenli olabilir ama gardırop sığmıyor, dışarıya koyuyorum. Bir de gardıropta kırışıyor. Tabii ki biraz yayılıp saçılıyoruz. Ama yine de bir şeyim var yani. Bir kendi içinde bir düzenim var diyeyim. Yılbaşından sonra alınan hediyeler arasından en beğendiğin hangisi oldu? Bak, kalbim temiz, hemen soru buraya geldi. En çok beğendiklerin hangisi oldu? Düşünüyorum şimdi. Ya şeyi çok beğenmiştim. Annem bir yarış arabası almıştı bana. Ama çok hızlı giden bir yarış arabası. Geçen gün böyle arkaya doğru geldi. Çok hoş görünüyordu. Böyle mi dursam arada acaba? Hep böyle duruyorum ya. Şöyle arada böyle duruyor. Geçen gün annem bir yarış arabası. Geçen gün nereden çıktı ya? Yıllarca çok liseden bahsediyor. Ortaokul falan galiba. Lisede olabilir. Lisenin başı, ortaokulun sonu. Öyle mi? Yok. Bir yarış arabası aldım. Çok pahalıydı. Yarış arabası aldım derken şey değil yani. Oyuncak. Uzaktan kumandalı ama yani o serinin en pahalısı 4x4 gidiyor ve çok hızlı. Yani yolu kapatıyoruz. Ana caddeyi. Arabalar ezmesin diye bir taraftan arkadaşım bisiklet sürüyor, bir taraftan biz onu sürüyoruz, yarıştırıyoruz, bisikleti geçiyor. O kadar hızlı. Onunla çok güzel oynuyorduk arkadaşlarımla. Sıra sıra hepimiz yarış yapıyorduk. Bisikleti geçmeye çalış, yok kaykayı geçmeye çalış, koşanı geçmeye çalış, yok karşıdan araba geliyor, bakalım arabayla aynı anda gitseler ne olur. Bir de başına bir şey gelmesin pahalı diye yolu kapatıyorduk. Yani ya kapalı alanda çekiyorduk gene. Ya kapalı alanda oynuyorduk ya da yolu kapatıyorduk. İki bisikletle yolu kapatıyorduk oynarken. Araç girdiğinde durduruyorduk. Bu şekilde oynuyorduk. Ya da kapalı bir yolda çok eğleniyorduk. Yani ondan o yılbaşı hediyesi gerçekten çok mutlu olmuştum aldığında. Onun dışında en beğendiklerim, ben genelde konser DVD'si çok istiyordum. Konser çok severim. Ama herkesin yani İşte Madonna, Britney Spears, Kylie Minogue, aklınıza gelebilecek Beyoncé, Rihanna, Justin Bieber, yani erkek kadın hiç fark etmez. Herkesin hani şov yapan herkesin konser DVD'lerini alıp seyretmeyi çok severim. O yıllardan bahsediyorum tabii. Şimdi eskiye gittiğim DVD aldığımız yıllardan. Orada işte konser DVD'de biraz daha ücretliydi. Yani 4-5 katıydı normal filmin. Ondan onu yılbaşı hediyesi olarak istiyordum. İşte genelde işte Madonna'yla bir hayranlığım olmuş. Anne hani soruyorlar bana, şu Madonna'nın şu DVD'si çıktı, Madonna'nın bu DVD'si çıktı, yok şu belgeseli çıktı, şu konseri çıktı filan. Hep onlar da yok edition collection, yok 5'li kutu, 4'lü kutu, 3 bilmem ne, bayağı bir pahalıydı. Çok güzel şeylerdi. Koleksiyon olarak topladığım için genelde hep ona aldırttım onları yani pahalı olduğu için filan. Onlarla da çok mutluydum. Yani şu anda mesela açıp izliyorum. Şimdi gerçi dijitalde hepsi var ama ben de hani kartonetiyle, o yılların şeyiyle filan var. Ondan çok keyif alıyorum. Çok sevdiğim için ileride inşallah ben de bir şovlar, bir şeyler yapabilirim. Müzikle beraber dans etmeyi çok seviyorum. Şov yapmayı, performans sanatçısıyım, tiyatrocuyum. O yüzden ben de çok seviyorum. Bunlar zaten yapan insanlar. İşte Justin Timberlake'inden tutun Britney Spears, Bieber'lar falan. Bunlar ya müzikal oyunculuğu eğitimi almış insanlar ya dansçılar. Yani tiyatro ile ilgili bir bağlantıları veya dansla ilgili bağlantıları var. Ondan böyle şov insanları olarak çıkıp çok güzel şeyler yaptılar. Ben de öyleyim. Sesim de iyi olduğu için sahnede performans yapmayı seviyorum. Ama bu demek değil bir dansçı kadar mükemmel bir şey yapmak. Bir performans sergilemek, hazırlanılmış bir performans. Bundan çok keyif alıyorum. Ben de öyle şeyler yapmak istiyorum. Çocuktan beri hep yılbaşında da onları aldırdım. Onlardan çok mutlu oluyordum. Oyunculukla ilgili ilişkin ne zaman başladı? Oyunculukla nasıl bir geçmişim var? Evet. Oyunculukla ilişkim, bak bu uzun olacaktı geçen videoda. İnşallah bu video güzel.
Sorunsuz gayet güzel olur. Uzun güzel bunu anlatıyorum. Bakın. Oyunculukla ilişkim ne zaman başladı? Oyunculukla ilişkim aslında çok eskiye dayanıyor. Lise yıllarına dayanıyor. Lise yıllarında hızlı anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlarıma belli şeyler yapıyorduk. Oyun, piyesler, oyunlar sergiliyorduk. Sınıfta kendimiz hazırlıyorduk. Ben ödül töreni hazırlıyordum, sunucu oluyordum. Arkadaşlarıma tükürükler geliyor. Arkadaşlarıma ödüller dağıtıyordum. Organizasyonlar yapıyordum kendi kendime. Kendi organizasyonlarım ama. Ya da bir orada popüler bir tiyatro oyunu varsa onu oynuyorduk. Bu tip şeyler yapıyordum. Sonrasında üniversiteye gittim. Tekrardan Almanya'da okudum. Tekrardan İstanbul'a geldim. Bu arada lisede de istiyorum, konservatuvar okumak istiyorum filan. Test yaptık, böyle değişik bir test var. Bana çıktı, konservatuvar, ilahiyat, radyo televizyon çıktı. Üçünden birini okumak istiyorum ama sayısal bölümdeyim, derslerim çok iyi. Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Dediler sen bir oku, mimarlık, mühendislik, eczacılık bir şey oku. Sonrasında onu da okursun. Yani Türkiye'den şartları biliyorsun. Yani kendini garanti. Ben dedim tamam, mühendislik okurum ama sonra bunu da okuyacağım ve bu işi yapacağım. Yanında bunu yaparım. Tamam dediler. Zaten yaparsam hani kendi özel işimi açarım, büro falan. Bu şekilde çalışırım. Bunu da götürürüm. Tamam dediler. O yüzden aynen o şekilde yaptım. Önce onları bitirdim. Sonra Almanya'da okudum. Sonra geldim tasarım da okumak istiyordum. Önce radyo televizyonuna da başvurdum. Orası olmadı. Tasarım da istiyordum. Tasarım oldu. İTÜ Endüstri tasarımına başladım master'ına. O yıl yaz tatiline gittik Tekirdağ. Tekirdağ'da bizim anneannemin evi var. Orada kaldık. Yazın orada bir kurs başladı. Tekirdağ Belediye Konservatuvarı'nın yaz tiyatro kursu. Onun ilanını gördüm. Tam da benim kaldığım döneme denk geliyor. Nalan Gıdak hoca vardı. Süheyl Esat Uygur Tiyatrosu'ndan oraya gelmiş. Orayı da Ayla Algan açmış. Orayı da bilmiyorum yani. Sonradan öğrendim onu filan açtığını. Yaz kursuna geldi. Bize tabii ki sınıf çok farklı. Farklı yaş gruplarında ve farklı seviyelerde insanlar. Yani genç, çocuktan başlıyor, genç yetişkin. Hepimiz aynı sınıftayız. Tabii ki çok temel eğitimler verildi. Ve yani hiç hayatı tiyatro yapmamış insanlar var. Ama çok güzel oldu. Hani ilk şeyimizi atmamız, sahnede olmamız veya hani vücut olarak hani öyledir hani vücut olarak orada bulunmamız, karşındakinin enerjisini alman, ona enerji vermen, etkileşim sağlaman, bir arada bağlantı kurma, onları orada başladım öğrenmeye. Ve yıl sonunda da bir tiyatro oyunu sergiledik. İlk orada başladım hani profesyonel anlamda. Sonrasında dedim ben yani üniversitede İTÜ'de okuyorum. Endüstri tasarımında dedim yapayım, tiyatro okuluna gideyim. İTÜ'nün tiyatro kulübüne gittim. Tiyatro kulübüne gittim, lisede tiyatro kulübüne gittim. Orada da eğitimimiz var. Daha önceki jenerasyon bize orada eğitim veriyor. Bir önceki yılda aldıkları eğitimleri aktara gidiyor. Belli teknikler var, egzersizler var. İşte hem spor egzersizleri hem tiyatro ile ilgili egzersizler hem de oyuna hazırlanıyorsun. Bir yıl eğitim, o yıl sonunda da oyunu sergiliyorsun ve tiyatro festivallerine katılıyorsun. Üniversitelerin tiyatro festivalleri var. O da çok güzel bir deneyim oldu benim için. Bir sürü yer gezdik. İşte Boğaziçi Üniversitesi, İTÜ, ODTÜ, İstanbul Üniversitesi, İzmir'e gittik. 9 Eylül. Yani bir sürü yere gördük. Farklı yerleri gördük. Farklı kulislerde çıktık. Burada Özel Üniversitesi Yeditepe'ye gittik yanlış hatırlamıyorsam. Çok yeri gezdik. Yani bana çok deneyim kattı hem eğitim hem sahnede olmak adına hem grupla çalışmak adına. Sonrasında dedim hani ben hep televizyon işi yapmak istiyorum. Yani hani çocukluğumdan beri televizyonda olmak, televizyonla ilgili bir şeyler yapmak. Bunun ne yapmanız gerekiyor? İş yani eğitimini alacaksın ya radyo televizyon ya konservatuvar çıkışlı olman. Yani ya tiyatrocular ya da radyo televizyon çıkışlar genelde. Tabii ki hani bu birazcık bağlantılara kalıyor ama genelde hani bu insanlar bu işleri yapıyorlar. Ben de o yüzden hani tiyatroyu tercih ettim. Dedim yapayım hani kafamda da televizyon var. Dedim Ayla Algan'a gideyim. Hani bu işin şeyi o. Bütün oyuncu koçu, ünlülerin, bütün dizilerdeki insanların Ayla Algan'dır. O da zaten yurt dışından eğitim aldı. Amerika'dan aktör stüdyosu. Biliyorum Türkçesine stüdyo oyuncuları. Yani bir teknik var onların.
oyunculuk metot oyunculuğu diyorlar. Hollywood'daki oyuncuların metot oyunculuğu. Kim bunlar? En geriden buraya sayarsak işte Marlon Brando, James Dean, Marilyn Monroe ve diğerleri. Hepsi bu okuldan geçmişler. Ayla Algan da yıllar önce eşiyle beraber gitmişler Amerika'ya. O dönemde onların jenerasyonuyla beraber okuyan insanlar Türkiye'ye gelip bu eğitimi vermeye başlamışlar. Hem kendileri sanatçı olmuşlar hem oyuncu koçluğu falan yapmış. Bir sürü insan yetiştirmiş. Dedim bu tam bana uygun bir şey. Buraya gittim. İlk günde de bilmiyoruz. Bize bir şey verdiler elimize, replikler. Bir bölümlük. Bunları ezberleyin gelin. Hiçbir şey yapmadan çekeceğiz, durumunuzu görmek istiyoruz diye. Hiçbir şey, yani şimdi tiyatroya alışım ama ekran çok başka bir şey. Şu an biraz alıştım mesela. Burada da çıplak, bu daha da başka bir şey. İlk kez kamera karşısında oynayacağım. Bir replikle karşımdaki oyuncu, tamam birbirimize bakıyoruz ama bir kamera var. Çok daha tuhaf bir ortam var. Dar bir alan, çekim alanı. Sahne gibi falan değil. Ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum. Hiç deneyimim yok o zamana kadar. Neyse ezberledim, gittim falan. Çok heyecanlıyım. Karşımda ekol bir kadın var, Ayla Algan. Aynı zamanda hani hem hocam orada, hem yaşı büyük, hani hem ilk kez başlıyor. Bir sürü şey karma karışık. Neyse oturduk, çekimler bitti. 7-8 kişiyiz. Monitöre geçtik. Tek tek izliyoruz Ayla Hoca ile beraber. Yanına çağırıyor. Senin sıran senin. Benim sıram geldi. Ondan sonra herkese bir şeyler söylüyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle, kaşını çok oynatıyorsun. Bu kadar mimik yapma. Böyle yapman doğru değil filan. Küçük küçük teknikler veriyor. İşte bence şunu geliştirmelisin. Sen de şu eksik filan diye bakıyor. O genelde sever. Doğal oyunculukları sever. Hem televizyon oyunculuğu hep söyle. Hani tiyatro eğitimi alanlar evet bazıları çok başarılı oluyor dizilerde, bazıları olamıyor. Çok büyük oyunculukları var. Küçültemiyorlar. Yetenekli olanlar orada da başarılı, orada da başarılı oluyor derdi. Ama eğer ki ilk önce buradan başlarsanız büyütürsünüz küçükten. Ama büyükten küçüğe girmek çok zor. Orada bir yoğun bir eğitim veriliyor tiyatroda. Ona eğer çok oturtursanız, hani küçük oyunculuktur, televizyon oyunculuğu. Ona dönmeniz daha zor olur. O yüzden ben mesela tiyatro eğitim alanlar geldiğinde daha çok uğraşıyorum onları burada hazırlamak için. Ama sıfır eğitimsiz gelenler benim işime daha kolay geliyor. Çünkü biz burada daha mimiksiz, daha doğal. Şu an dizilerde gördüğünüz gibi zaten biliyorsunuz hani eğitimli eğitimsiz bir sürü insan oynuyor. Yeteneği olan. Televizyon öyle bir şey. Oyunculuğu. Eğitim alırsan daha bilinçli, bilerek yapıyorsun bazı şeyleri. Öyle söylerdi. Hani o yüzden bakıyordu işte, çok mimik yapma, çok fazla hareket, çok büyük hareket etme, çok yakın açıdan. Çünkü bizim yani şu filan hani şu an bilmiyorum, tersimi tutuyorum eli. Şöyle de göstereyim, şu açıdan biliyorsunuz diziler çekiliyor hani, tamam mı? Göz, kaş, saç, bir şey, herhangi bir şey oynattığında çok büyük görünüyor. Şu an bile uzağım. Düşünün o kadar zoomladığınızı. Tiyatroda çok mimikli oynuyorsun. Orada o oyunculuğu yaparsan insanlar yorulur, dağılır ve hani doğal durmaz, abartılı durur. Orada doğal olanı. Çünkü orada 5 sıra 10 sıra geriye de gösteriyorsun. O iş, sanat o. Buradaki çok başka bir şey. Bu onu öğretiyor. Bu dediğim Ayla Hanım. Yani bu kursta o öğretiliyor. Oturduk işte monitörde izliyoruz. Herkese söylüyor onu yapma, bunu yapma, şunu mimiğin çok, şunu şu şekilde yap falan diye. Sonra sıra bana geldi. Ondan sonra oturduk, hiçbir şey söylemiyor. Allah Allah diyorum, herhalde beğenmedi de söyle, kibarlık yapıyor, söylemiyor herhalde. İlk gün ya beni kırmasın diye falan. Ben böyle düşünüyorum böyle. Sessizliğinden hiçbir şey anlamadım. Bir bitti dakikalar 2,5, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika işte. Allah Allah, hiçbir şey söylemedi. Sonra döndü böyle, bak sen daha önce yaptın mı dedi. Ha dedim eyvah, şimdi inşallah kötü bir şey söyleyeyim, burada rezil olmam. Yok dedim, ilk defa yapıyorum hocam, yani ben hani tiyatro yaptım daha önce, işte anlattım. İşte belediye konservatuvarına gittim, kulübe katıldım, kendi kendime yaptığım şeyler var. Amatörüm. İlk kez kamera karşısına geçiyorum filan. Ondan sonra çok güzel poz veriyorsun, çok beğendim, çok doğalsın. Duyguları gözlerine çok güzel geçiriyorsun. Çok beğendim hani oyunculuğunu. Bu çok önemlidir. Ekran oyunculuğu, sinema, televizyon göz işidir. Gözlerine duyguyu aktarırsan güzel oyuncu olursun. İşte anlatırdı hep, kimlerden örnek verirdi. Sade Alışık'ı örnek verirdi. Beren Saat'e örnek verirdi. Halit Ergenç'e örnek verirdi. Onunla da çalışmış zaten. Mesela Halit Ergenç'te bildiğim kadarıyla balet, yani bale okulundan çıkıyor bildiğim kadarıyla, konservatuvarda.
Beren Saat'in eğitimi yok. Ama mesela bunları çok beğenirdi oyuncu olarak. Televizyonda gözleri de çok güzel oynuyorlar. Çok doğallar. Çok gerçek oynuyorlar. Hep örnek verdi bize, bunları izleyin falan filan diye. Ondan sonra bana da işte dedi. Hani dedi çok güzel poz veriyorsun. Gözlerine çok güzel duygularını aktarıyorsun. Çok yakışıyorsun ekrana filan dedi. Ondan sonra sen dedi birden bağırarak konuşuyor bazen öyle. Türkiye'de en ünlü sanatçılardan biri olacaksın dedi. Ondan sonra ben de bakıyorum, böyle açtım gözlerimi, kedi gibi bakıyorum ama şeyden bakıyorum, hani hem ilk gün işte anlattım, heyecanlar var, bir de yani hani insan böyle bir şey, yani o şeyi bekliyor benden, bir tepki vermemi, sevinmemi falan bekliyor ama ben o kadar kilitlendim ki hem çok güzel şeyler duyuyorum, hem ilk gün hem çok heyecanlıyım ya, böyle bakıyorum. Hani ne yapacağımı şaşırırım. O da şey zannetmiş. Yani ben bu kadar şey söylüyorum. Bu niye tepki vermiyor? Hani ben aile algın olarak söylüyorum bu işin. Hani ekolü, tamam mı? İkimiz farklı düşünüyoruz kafalarda. Çünkü ben başka bir boyuttayım. O anda koptum, böyle gökyüzünde süzülüyorum. Farkında değil. Tepkisizliğim kaldı böyle. Böyle bir kaldım yani. Ondan sonra çok komik bir an o yani. Ondan sonra döndü böyle. İşte dedi sen Türkiye'de çok ünlü bir oyuncu olacaksın. Ben böyle bakıyorum. Duydun mu beni diye bir bağırdı, böyle ben bir korktum. Ondan sonra evet hocam duydum. Çok teşekkür ederim filan dedim. Hani ben çok heyecanlıyım filan dedi. Ha iyi dedi. Ondan sonra sen dedi bu işi dedi profesyonel. Ya dedim aslında ben amatör olarak yapıyorum. Aslında ben mühendisim, çevre mühendisiyim. İşte tasarım eğitimi de alıyorum şu an. Bunları yürüteceğim. Yanında da bunu hayır dedi. Bunları yap tamam ama bu işi profesyonel olarak yapacaksın. Bu bir mesleğin olacak. Beni duydun mu? Anladın mı? Tamam dedim hocam, anladım filan. Böyle komutan gibi o sırada. Tiyatro eğitimi alacaksın dedi. Ben seni yönlendireceğim dedi. Profesyonel yapacaksın. Sen bu işe çok uygunsun filan dedi. Yani çok mutlu oldum tabii. O anda da düşünüyorum. Acaba dedim kursta mı böyle söylüyor? Ama bakıyorum önceki sonunkileri hiç öyle bir şey söylemedi. Bunu da böyle söylüyor. Sonunda gerçekten ben de çok referans mektubu yazdı tiyatro için. Gittim sağ olsun. Beni belli TV kanallarına yönlendirdiler. O zaman STV vardı, Samanyolu ilişkisi vardı. Başka yerlere yönlendirdi. Gittim, görüştüm, ettim. Menajerler de yönlendirdi. Oralara gitmedim, başka yerlere gittim falan filan. Belki daha farklı şeyler de olabilirdi aslında da. Ben biraz daha farklı düşündüm o zamanlar. Daha profesyonel filan. Ne yapabilirim işte, biraz bekleyeyim. Acaba onunla mı çalışsam, bununla mı çalışsam filan derken orası biraz karıştı. Yani o beni çok destekledi her zaman. Hani ilk hani geçmişim böyle başladım. Böyle bir geçmişim var, hani odur yani, Aile Algan'dır beni iten. Yani bu da hani şimdi mütevazılık yapamayacağım. Hollywood starlarıyla aynı dönemde okumuş, o eğitimi görmüş. Bende de bunu görmüş, böyle beni itmiş bir kadın yani. Ondan da gurur duydum yani, hani bir oyuncu koçu, yani bir oyuncu olarak böyle bir oyuncu koçundan böyle bir şeyler duymak. Çok da güzel ilişkilerimiz oldu. Çok güzel bir dönem geçirdik onunla beraber. Sonrasında işte ben yaptım, kısa filmlerde oynamaya başladım. Kısa filmler dedim, hem öğrenci işleri hem profesyonel festival filmleri filan. Bunlar da ilk oyuncu olduğum zaman başlıyorsun. İşte diziler başladı Aile Algan'ın desteğiyle. Sonra dedim tiyatro artık bir taraftan yüksek lisansım devam ediyor. Tiyatro okumam gerekiyor artık profesyonel olarak. İşte referans mektuplarını falan aldım. Oyuncu koçu bulmam gerekiyor dedim. Hani kendime yine tiyatroya hazırlanacak. Çünkü tiyatro hani başka bir şey ve biz Haliç Üniversitesi'nde işte ve birkaç üniversiteye başvuracağım. Yani lisansı konservatuvar olan tiyatro bölümü olan öğrenciler de başvuruyor. Sen de başvuruyorsun. Sana bilimsel hazırlık okutulup o derslerde veriliyor. Ama aynı sahne sınavındasın. Adam 5 yıl okumuş, bir sürü yerde oyunda oynamış. Sen birkaç oyunda oynamışsın. Eğitimin yok, tiyatro eğitimin yok. Yarışacaksın dedim, ben bir oyuncu koçu bulmalıyım ki güzel bir şey sunmalıyım. Ki seçileyim. Yani orası değil, yani paranı ver gir yeri değil. Hadi yani biz mesela 100 kişi başvurduk, 5-6 kişi aldılar sadece sınavla. Her dönem öyle alınıyor. Ve orada lisansı Mimar Sinan olan da var. Ve giremeyen de var. Öyle bir yer, o anki performans, o an bir de diyorlar, hani şeye göre seçiyoruz, biz bakıyoruz, bir grup oluşturuyoruz, birbirlerine uygun olabilecek, eksiğimiz olan insanlar, işte bu böyle bir var, karakter kast var, böyle bir tip var, böyle bir tip var, kombinleyip öyle seçiyoruz. Farklı değişkenleri var kafasına göre baktıklarında. Yani kötü diye bir şey yok. Kötüler de var, iyiler de var, çok iyiler de var.
Değişebiliyor o anki performansına göre. Bir de bizim bir şey katabileceğimiz şeyler. Yani çok fazla oturmuş insanlar da istemiyorlar. Ama iyi de hazırlık olması gerekiyor. Hazırlanılmamış insanı da istemiyorlar. Yani hani bir sessiz mesil otursun, sahnesi olsun. O yüzden oyuncu koçuyla çalıştım işte. Bir oyun hazırladık. Özlem Güveli ile beraber. Sınavı kazandım. O Haliç Üniversitesi. O da çok gerçekten sahnede ondan çok şey öğrendim. Yani profesyonel anlamda tiyatro sahnesinde Özlem Güveli'den çok şey öğrendim. Hem evinde beraber çalıştık hem sağ olsun bana devlet tiyatrosunda işte kendi devlet tiyatrosu sanatçısı olduğu için oradaki sahneleri açtı. Sahnede çalışma imkanım oldu. Sınavdan önce çok rahat hazırlandım. Ve sınavı kazandık. Orada güzel okudum. Orada çok güzel hocalarım oldu. Çok güzel atölye derslerimiz oldu. 1,5-2 yıl boyunca her dönem orada da hani lisanstaki tüm dersi de orada aldık. Bilimsel hazırlık veriyorlar bize, bizim gruba. Lisansları farklı olanlara. Her hocadan farklı teknikler, her hocadan farklı metotlar öğrendim. Gerçekten çok geliştirdi beni. Bir işi bilerek yapmak çok farklı. Yani tiyatro hem ekrana hem tiyatroya zaten tabii ki yani çok fazla yararı oluyor. Hem de ekrandaki oyuncular çok fazla yararı oluyor. Yani işte pandemiden önce bitirdim. Tezimi de verdim. Pandemiden sonra da şimdi diplomamı aldım. Şimdi inşallah yine kaldığım yerden daha önce bahsettiğim artık hem 10 yıllık sektördeyim, farklı işler yaptım, deneyimlerim hem şeyimle istediğim şeyleri biliyorsunuz. Oraya doğru yönleneceğim. Geçmişim bu şekilde. Tekrar da anlatmayayım. Nereye istedim tekrar. Oyunculukla ilgili ilişkim, geçmişim bu şekilde yönlendirmeler. Bu. Yani oyunculuk tabii ki benim mesleğim ve hani diziler olur. TV formatları olur, yaptığımız işler, kanalım olur. Her alandan devam edecek. Ama şarkıcılıkta bunun yanına eklenecek. Ama bu benim kendi mesleğim. Ve çok seviyorum. 2000 işte bak, kalbi temiz insanın hemen üstüne geliyor. 2023 yılında unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Ondan ağır gidiyorum.